Dai ni si ya lata da ai Chyum laika hpe hti na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 1, daw kaji 7, daw kaba 3, daw kaji 13 kaw na 14, daw kaba 4, daw kaji 5 kaw na 6. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw chye chyang ai a npawt rai nga ai. Myit n gring ai ni chyawm gaw, hpaji byeng ya hte sharin achyin ai ga hpe gang kau ma ai. Hpaji byeng ya mu hkrup ai hte chye chyang ai myit lu la ai wa gaw a nga ai. Kaning rai nme law, hpaji hpaga ga ai gaw, gumhpraw hpaga hte de a amyat gaw ja jet hte grau akyu nga ai. Hpaji byeng ya hpe tam la u, zai byeng ya hpe tam la u, nye n-gup ga hpe hkum malap, hkum gang kau e, hpaji byeng ya hpe hkum kau da e, shi nang hpe bau sin na ra ai. Shi hpe tsawra u, nang hpe makawp maga na ra ai. Luka laika, daw kaba 2, daw kaji 52. Yesu gaw hpaji byeng ya kunghpan wa ai hte, gawng shing-yang kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai. Langai Hkawhkam laika, daw kaba 3, daw kaji 9. Dai re ai majaw, kaja ai hte n kaja ai hpe nang chye ginhka lu nna, dai na a amyu hpe chye jeyang na hpaji byeng ya rawng ai myit, na a mayam wa hpe jaw ya e law. Ndai galu kaba ai na a amyu hpe kadai wa jeyang lu na rai nga a ta, ngu nna hpyi wu ai. Hpaji ningli laika, daw kaba 7, daw kaji 12. Kaning rai nme law, gumhpraw gaw makawp maga chye ai hte maren, hpaji byeng ya mung makawp maga chye nga ai. Rai timung, chye chyang ai gaw kaning rai hpu a ta nga yang, dai hpe lu ai wa gaw hpaji byeng ya hte tinang a asak bau sin chye na ai. Chyeju kaba sai. Anhte dai ni gaw i, anhte KBC kata na nawku hpung mahkra kaw i, mahkra kaw gaw, dai ni anhte ndai magam gun ni hpe e sharin shalat nga ai, ya anhte KBC a chyum jawng lahkawng rai nga i, ginwang chyum jawng ni gaw naw nga le, htu Waimaw chyum jawng, Myitkyina chyum jawng re, Htingnai chyum jawng zawn re gaw naw nga i, rai timung, ning KBC a chyum jawng hku na gaw jawng lahkawng nga ai i, nawng nang hte e anhte gup hkai nga hta, anhte gup hkai chyum jawng masat gaw lai wa sai, February kaw kun ngut sai i. Da jang, ya dai ni na chyum jawng masat laban gaw anhte nawng nang KDCS, nawng nang, daksu i, ya dai ni gaw daksu madang rai sai hku re i, ndai chyum jawng masat laban re. Ya, anhte ga baw gaw yawng mu sai hte maren i, hpaji byeng ya hte amyu mungdan gaw gap ga, ngu ai rai nga. Da jang, ya nne hti lai mat wa sai chyum daw ni hta yawng hpe ginhpawn dat yang, hpa lam hpe mu lu ta? Ya dai ni hpaji byeng ya ngu ai, ndai hpe anhte yu yang, gara kaw na lu a ta? Ndai hpaji byeng ya. Hpaji byeng ya gara kaw na wa a ta? Da jang, ndai hpaji byeng ya hpe jaw lu gaw Karai Kasang kaw na sha ring ngu hpe, ya anhte mayat hti lai mat wa sai chyum daw ni hta, ya anhte mayat n lu tim ya, nanhte dai chyum daw bai hti yu mu i. Dai kaw e, ndai hpaji byeng ya gaw gara kaw na mai lu, dai Karai Kasang kaw na chyu sha re i, kaga lam n nga. Dai anhte hkye hkrang la a lam hte bung ai i, hkye hkrang la a lam ngu ai i, htani htana asak ngu mung, Madu Yesu Hkristu kaw na chyu sha lu ai i, Yesu hpe kamsham ai a marang e sha dai htani htana ngu ai asak hpe lu ai, hkye hkrang la a lam hpe lu ai. Ya ndai hpaji byeng ya ngu mung, Karai Kasang kaw na chyu sha wa re ai. Da jang gaw, mayat anhte hti lai mat wa sai chyum daw ni hpe bai yu yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai nan, ndai anhte a hpaji byeng ya a npawt re da i. Hpa majaw ta nga, Karai Kasang nan hpaji byeng ya re i. Ndai gaw ya dai ni anhte Hkristan sha n re i, ndai Buddha hpe yu yang mung, ndai Tapinyuta nyan ngu gaw, shanhte ya chyen e ngu dai rai nga i, Hpara byin na majaw, Hpara ngu gaw dai mahkra hpe chye ai, dai rai nga. Dan yang ya ndai gaw, ya dai ni anhte a ndai machye machyang mahkra hkra kaw na wa ta, ya dai ni anhte jawng lung ai, Htura kaw sa sharin ai, dai wa kaw na sharin na gaw re i. Rai timung, dai machye machyang mahkra npawt gaw Karai Kasang re i. Karai Kasang kaw na wa ai, Karai Kasang kaw na anhte hpe hkam la lu ai, ngu ai ndai gaw anhte na, dai ni, ndai ja hti lai mat wa sai chyum daw ni hta madun ai mung dai rai sai i. Da jang, ya ndai, dai ni anhte ja gumhpraw mung grai ahkyak ya mungdan gaw de lam hta, ndai ja gumhpraw n-gun ya dai ni anhte mungkan mungdan kaba ni hpe yu dat yang, ja gumhpraw ndai n-gun kaba ni mung, n-gun kaba ai mungdan kaba rai, langai re i. Da jang, ya ndai mayat hti lai mat wa sai chyum daw ni hta nanhte mu na sai. Ja gumhpraw mu ahkyak ai hta, ya ndai hpaji byeng ya grau ahkyak ai lam hpe tsun ai. Ja gumhpraw, dai ni anhte lu na, sha na, bu na, hpun na lam hpe ja gumhpraw hku na anhte mai mari sha ai i. Ndai anhte hpe limit lama mi hku na i, madang lama mi hku na anhte hpe makawp maga ai, anhte asak hkrung na matu ndai gumhpraw a ganda lama mi gaw re i, lama mi, atsang langai mi gaw nga i. Rai timung, dai gumhpraw hta grau ai gaw ndai hpaji re da i, dai ni anhte a shinglum lam mahkra hpe makawp maga ya lu gaw, ja gumhpraw hta grau gaw ndai hpaji byeng ya re da i. Nanhte ndai chyum daw ni kaw bai hti yu mu i, ndai gaw ya anhte ndai hpaji byeng ya a akyu, gara kaw na wa ai hpe ma tsun sai, ya shi akyu gaw, dai ni anhte a shinglam, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta shinglam hpring hpring jaw gaw hpaji byeng ya re. Nang gara hku sak hkrung yang, na prat a matu shinglam lu na, na dinghku hpe nang gara hku woi awn galaw sa yang shinglam lu na, ngu ai dai machye machyang kaw na wa ai, dai machye machyang gaw Karai Kasang jaw ya ai, dai machye machyang gaw nang hpe makawp maga nga ai. Re i da jang, dai majaw she, dai ni na i ndai hpaji byeng ya hte amyu mungdan gaw gap ga, ngu ai gaw i, dai ni anhte a amyu mungdan gaw gap sa wa lam hta, ndai hpaji byeng ya, hpaji a ahkyak ai lam hpe ga nhpaw hku na ndai hte mi tsun yu hku rai sai i. Da jang ndai Luka mayat hti gaw ma lawm ai i, lawm da. Lawm ai i. Ndai Luka daw ba 2 kaji 52 i. Ya ndai gaw anhte Madu Yesu Hkristu a lam hpe tsun jang, ndai ma bat de hkan ma anhte hti ai i ndai. Yesu Hkristu shi nan mung hpaji byeng ya hte kunghpat wa nna, i, masha man, masha man, i, masha man, Karai Kasang a man, i, myi man pa arawng lu wa ai ngu hpe tsun nga ai. Tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu mung chye ging chye mai ai hpaji hparat lam hte kunghpan galu ba wa ngu re ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu shi nan nan mung shi a mungdan hpe sa gaw gap ai re i. Ya ndai kadun dawk e, Madu Yesu Hkristu shi a mungdan hpe sa gaw gap ai lam hpe yu yang, hpaji byeng ya hte gade daram jai lang mat wa ta i, lai wa sai bat hkan mung tsun sai ndai. Shawng nnan Madu Yesu Hkristu hkalup hkam rai na, pru wa sasana bungli n galaw shi yang hpa baw shawng galaw ta i. Lusha gam rai na, ndai sasana mung gam na n-gun hpring hpring de galaw sa wa lu na matu, shi aten shawng la Karai Kasang de i. Dan re ten hta Satan a gunglau hpe hkrum ai i. Lai wa sai, bat ra bat rai sai kun na i, ne agunglau hte seng gaw ma tsun sai i. Da jang, ya dai agunglau hpe shi ya lai di ai lam hpe yu yang, hpaji byeng ya grai lawm ai i. Ya anhte sawn yu ga, nhtawm ashe, Madu Yesu Hkristu ndai Satan, anhte law, nat shung ai, nat kap ai wa de hkrum ai shaloi i, Satan wa, pru mat wa u, nga i, shi a n-gup ga ameng hte i, dai hku shapraw kau, shaden kau mu nga. Ya ndai Satan hpe mung, Madu Yesu dai hku mai tsun ai le i, dai hku mai tsun ai. Dai shi de sa hkrum ai, dai Satan wa shi hpe, dai lung hpe muk galaw na sha u ngu tsun ai, Satan nang ngai kaw na yen mat wa u, kaga tsun n ra, dai hku tsun ni mai ai. Rai timung, ya ndai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw hpaji byeng ya hte i, Satan wa hpe mung, ndai Chyum laika kaw gara hku nga ai, mungga hta gara hku nga ai, ngu ai, hpaji hte shaden kau ai re i. Da jang, dai kaw kalang mi i, dai kaw kalang mi, Law law gaw re law, law law gaw re, rai timung, dai gaw ga shakawn langai mi jaw mayu ai. Bai na, ga shakawn langai mi gaw, ndai anhte ayan tsun ga ai ndai, shut hpyit nga ai num langai mi hpe Mawshe tara hku na gaw nlung hte kabai sat na rai nga i, rai timung, shawa man hkaw dai Hparishe ni, tara sara ni gaw, madung gaw Yesu hpe maw ai rai nga i, ndai wa gara hku kajang ai gaw, ndai, kai nanhte kabai sat, Mawshe a tara hku na kabai sat mu nga timung, Yesu hpe mara tsun na rai nga ai. Nanhte mara dat ya mu nga timung, Yesu hpe mara tsun na nga ai. Ihtawng Mawshe tara gaw dai hku nga nga. Dan re shanhte ajat kai na matu, kajang nga yaw shawng shara lam gaw matu Yesu Hkristu hpe shanhte sa maw lanyet ai rai nga i. Rai timung, matu Yesu Hkristu dai gaw hparan dat ai lam gaw grai tsawm ai. Nanhte kaw na mara ngu ai n lu wa shawng kabai na i? Yu, ya ndai lam ni gaw, ndai hpaji byeng-ya ngu dai hku rai nga i. Ntan re manghkang du wa jang, gara hku hparan dat na? Ya ndai zawn re hparan gaw, Madu Yesu Hkristu shi a shinglum lam mung dai kaw rai sai. Htu numsha wa hpe makawp maga mung dai kaw lawm sai. Hpaji byeng-ya atsam gaw gade ram kaba ai ngu hpe, dai kaw mu da lu ai. Madu Yesu Hkristu, shi nan mung, shi a mungdan hpe, ndai hpaji byeng-ya hte gaw gap nga ai ngu hpe, ndai hku mu lu ai. Bai rai na, anhte ndai Madu Yesu Hkristu a ndai, shi a mungdan gaw de ai lam hta, shi hku na gaw masum ning i, masum ning kata kaw hta rai nga i, aten kadun re i. Rai timung, ndai hpe ya dai ni du hkra anhte matut n di gaw de ding yang rai nga. Dai gaw gara kaw na hpang ta i, gara kaw na hpang, htu sape 12 hpe lata la, masa lam gaw dai hku re, law law n ra, law law n ra i. Marai 12 hpe shi lata la rai na, dai ni hpe ni htap ai hku na, mungga hpe, arawn alai hpe, hpaji hpe, sharin shalat ai ga rai nga ai, sharin shalat ai. Htawn tsun ai gaw shawa masha ni hpe re i. Rai timung, dai shawa masha gaw shi a dabe i, shi a sape ndai 12 mung madat lawm taw nga. Dai shawa ni hpe sharin ai shaloi, ga shadawn law law i, Madu Yesu Hkristu ga shadawn, Madu Yesu Hkristu a ga shadawn ni hpe nanhte madat yu, asan sha re i, asan sha re. Ga shadawn, ndai htingbu wa i, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u nga gaw, dai bai rawt san ai, dai htingbu wa ngu gaw kaning re ai, dai gaw htingbu wa ngu hpe sang lang ai, sang lang ai. Ya, anhte dai Japan mungdan kaw gaw htingbu nau n nga ai i. Ndai gaw Japan ni hpe ndai htingbu ngu ai hpe ndai sharin ya ra gaw ndai lawm ai i. Nanhte ya ang jang le i. Htingbu ngu gaw kaning re ta? Ta jang, tsun sai i, dai kaja Samari ga shadawn dai gaw tsun. Hka htu karum ra taw nga sai i, damya mya hkrum ai wa sai hte pyang ai na, langai ngai karum na hpe shi ra taw nga sai. Rai timung, ndai mai kaja lam kaw sak hkrung ai hkinjawng wa sa ai, tawn kau ta ai, lai kau ta ai, Lewi wa sa ai, lai kau ta ai, kaja ai ngu ai kaja magam bungli kaw galaw taw nga ai ni, lai kau ta ai, jahtum e Samari wa du wa ai. Shi mu hte maren ndai ra kadawn nga wa hpe tat tut karum dat ai. Dai shaloi Yesu tsun ai, ya ndai masum hta na, ndai damya mya hkrum ai wa a matu htingbu gaw kadai rai na? Dat jang, shawa mahkra dabaw pau masai le i. Dai gaw shawa ni e tsun ai, dai Samari wa re, dai Samari wa re. Yu, Madu Yesu Hkristu jaw ai ga shadawn kade daram hkra, kade daram hkrak ai. Dai shawa masha ni hpe, ya ngai jaw ai ga shadawn gaw, ndai damya mya hkrum ai wa a htingbu wa gaw, dai Samari wa ngu na shi kahtap na tsun n ra ai. Shi tsun ngu na hte, kai, ya ndai damya mya hkrum ai wa a matu htingbu wa gaw kadai re ta? Lewi mung n re ai, hkinjawng mung n re ai, shawa kaw na tsun ai, Samari wa re. Dai Samari ngu gaw shanhte masha jahpan kaw n bang ai ni rai nga ai. Ya, madung gaw dai ga shadawn gaw, htingbu wa kadai re ngu hpe, grai hti yau hku na, Yesu tsun sharin ai i, ngu mayu gaw, ndai shi a tsun sharin lam ni hta, ga shangun law law, hpaji lu na, i chye na, hkawn hkrang lu na, ndai zawn e ga shangun e jaw lu ngu gaw, mi yet shi a galu kaba wa lam kaw tsun sai i, hpaji byeng ya hte rau i, masha man garai man hta galu kaba wa ai i. Ya shi a mungdan gaw gap lam hta mung, dai hte shi gaw gap da ai i. Ya dai ni ndai gaw anhte man hta tatut re i. Ya dai ni ndai mungdan ma anhte mung matut n di hkan gaw gap nga ding yang re i. Ya ndai gaw langai mi tsun jat mayu ai i, langai mi, ndai gaw jahkring jang anhte lam bai wa tsun ya shaloi mung ndai grai ahkyak ai i. Ndai Yawhan daw ba 3 kaji 16 gaw, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra wu ai, anhte hpe tsawra. Madu Yesu Hkristu mung shi a mungdan gaw de ai lam hta, shi a asak hpe nawng ai. Jam jau jam hkaw, ye, ndai shi hkye hkrang la ai masha ni a, shinggyim masha ni a roi ai jahpoi ai lam hpe shi hkam ai. Mungdan gaw gap ai lam hta ngu gaw, n loi ai ngu hpe anhte chye ra. Aloi sha apyaw sha anhte n lu ai. Ya Yesu shi nan nan Karai Kasang re rai timung, shi a mungdan gaw gap ai ten hta, shi a asak hpe shi ap nawng ai. Jam jau hkam ai. Ndai lam gaw, dai ni, hkring jang anhte a lam wa tsun ai shaloi, anhte ndai lam ni tawn kau n mai ai lam re. Bai rai na, ndai, langai hkawhkam, ndai Shawlumon a lam rai sai i. Ndai mung, anhte Shawlumon mung, asak naw kaji yang, ya hte bat kaji mi lawm ai i. Shi kahpu gaw, shi kawa gaw dingla taw nga sai i. Dawi hkawhkam wa dingla taw nga sai i. Dai gaw, mung up hkam ai lam hta i, ndai kahpu wa gaw, kawa a hkawhkam mung n la sha, shi na shi, dai ni kaw na gaw, shi hkawhkam rai sai nga na n dau sai i. Dai gaw, kanu Bathsheba a marang she, hkawhkam Shawlumon, asak hku na naw kaji rai timung, ahte ni ya i, ahte ni ya, hkawhkam tai wa sai, shi a asak naw kaji ya. Rai timung, hkawhkam Shawlumon zen ai gaw ning Karai Kasang gaw shi, ndai langai hkawhkam daw ba 3 kaji 9 gaw, hpaji hpyi ai i, ndai myu sha ni hpe hpa manghkang n nga hkra, hparan sa wa lu na machye machyang hpaji jaw rit. Ndai shi kaw lit nga sai, ndai kawa a, ndai hkawhkam ngu ai aya hpe shi hkam la na, ndai mungdan a shawng lam shi galaw sa wa hkying ten hta, up hkang sa wa hkying ten hta, myit mang sa lam mahkra jaw na matu, hparan sa wa lam mahkra hkrak na matu, shi hpaji sha hpyi ai. Shi hpyi hte maren Karai Kasang jaw sai. Karai Kasang jaw ya hte maren, Karai Kasang jaw ya hpaji byeng ya hte, shi a mungdan hpe shi up hkang sai, hparan sai. Dat jang gaw, ya anhte, hkawhkam Shawlumon a hpang chyawm gaw, ndai Israela mungdan lahkawng brang rai mat ai. Rai timung, ya shi a lakhtak gaw, Shawlumon a lakhtak gaw, n-gun kaba dik htum re, htu kawa prat na shi a ten gaw grau n-gun kaba mat ai. Sut lu nga mu ma ma lang wa grau kaba ai i. Mung masha ni grau ngwi pyaw ai i. Mung masha ni ngwi pyaw simsa hkra, up hkang lu ai, woi awn lu ai ngu ai gaw i, ndai Karai Kasang jaw ya hpaji byeng ya a marang rai nga ai, ngu na i, ndai hte tsun mayu ai i, ndai gaw hkawhkam Shawlumon hte seng rai na, loi mi jat na tsun mayu gaw, ya anhte Chyum laika kaw ga shadawn i, ndai ga shagawp laika hte hpaji ningli laika, ndai gaw, dai ni, dai Chyum laika lahkawng gaw, i, anhte hti yu yang, ya, anhte nta kaw mang ngai ma ni hpe gaw, ga shagawp laika hti u, i, hpaji ningli gaw dai ram pyi n tsun ai, i, rai timung, ga shagawp gaw kadai mung hti shangun ai, i, ndai anhte kashu kasha ni hpe. Dai gaw hpa baw, ndai dinghta mungkan ga ntsa hta, gara hku sak hkrung na, gara, ndai ma ni hku na, i, ma ni sha n re law, anhte kaba ni hta yawng, i, anhte a mungkan ga hta, dinghku kata hta, mungkan byin ra hta, uhpung hpawng hta, gara hku kanawn mazum sak hkrung na ngu mahkra dai kaw lawm ai. Dan re anhte kashu kasha matu mara ni, hkan nang hkan sa lu na matu, chye chyang lu na matu, hpaji jaw ai laika hpe ka da ya. Ya ndai gaw, dai ni grai jaw ya hpaji, byeng ya hte rau e shi mungdan hpe mung gaw gap ai. Ya, shi a aten lai rai na, ya dai ni du hkra shi ka da laika kaw na, anhte hti rai na, ndai gaw anhte matut rai na, anhte a prat ni hpe gaw gap nga lam rai nga ai. I, ndai mung, hkawhkam Shawlumon mung Karai Kasang jaw ya ai hpaji byeng ya hte mungdan hpe gaw gap lam hpe tsun mayu ai. I, bai rai na, i, ya ndai, dai ni na anhte mungkan lam hpe kachyi mi gaw anhte yu dat ga, i. Ya dai ni nanhte nkau mi gaw, anhte kaba ni ram sha loi mi, shiga ni hpa ni yu na kun, kaja nga nanhte ramma ni mung grai seng rai re i. Ya mungkan hta hpa baw byin taw nga ta i? Ya mungdan lahkawng hkawng ngu ga le i? Ya mungdan kaba dik htum ai i, ndai anhte US i, anhte yawng sa mayu mungdan hte Miwa ni grai rai na, ndai Trump wa lung wa kaw na grau rai sai i? Ya manghkang ni shani shagu shanhte Trump wa na shiga chyu re i? Dat jang, htaw anhte Israel hte Iran i, dai ni manghkang nga ai. Bai rai na, ndai anhte ya, anhte ne ni htep ai, gala hte Pakistan nga ai i. Mi shaning hku rai wa sai i, ndai Russia hte Ukraine zawn re. Ya dai ni mungkan hta, ndai mungkan hta grai rai na, dai ni mungkan majan byin na pyi tsang taw nga ai, ndai mungdan kaba ni grai rai na, manghkang byin na zawn re byin taw nga ai. Ya ndai zawn re byin taw nga gaw, yawng hpe, yawng hpe nhtung hka tai rai na, yawng gra kaw mung shi hpe she, hkungga shi hpe she, yu ra gaw, ndai American wa rai sai i. Dai jang gaw, dai ni American wa a lam hpe bai yu yang, mi i ndai Thomas Jefferson ngu ai ndai hkawhkam mungsan, gumsan wa i. Shi a ten hpe yu yang, shi a lam hpe loi mi hti yu yang, shi ma ya Trump zawn re rai yang ai i, shi ma ja gumhpraw grai lu wa re da i. Rai timung, shi lu ai ja gumhpraw mahkra, sutgan mahkra hpe, shi gumsan galaw ten mahkra dai hpaji jawng a matu shi jaw kau ai i, bang kau ai, arang bang kau ai. Ndai mungdan a sutgan mung dai kaw arang bang ai, hpaji kaw arang bang ai i. Shi lu ai lu malu mahkra mung dai hpaji kaw arang bang ai. Ya dai ni mungkan kaw yawng hpe loi mi sara kaba hku na mai tsun taw nga gaw, dai hpaji majaw rai nga. I, ya ja gumhpraw tsun ga nga, Miwa mung grai lu ai, i, grai lu ai, grai lu ai. Ja gumhpraw san san ra tsun ga nga, shi pyi grau lu na gaw, i, mungkan hta grai lu gaw, ndai Japan ma rai sai, i, grai lu ai, i. Rai timung, ya ndai American hku na gaw, nambat langai yawng, yawng hpe shi she kawa hku na hkan re na yawng gaw shi shang lawm taw nga gaw, dai hpaji rai nga. Dai ni pyinya ni mahkra gaw shi she ahtuk pai rai mat rai nga i. Dai jang gaw, dai ni ndai shi a mungdan a htu byin pawt hpe yu yang, Amerika mungdan hpe shawng nnan mu mung, anhte Hkristan ni re, Hkristan kaji kawa ni hku na de da mungdan re i. Dat na ya mi Yesu na ndai gumsan wa mung, dai ni anhte a ramma ni, anhte a ma ni, ndai anhte mungdan hpe i ngang grin ai hku, simsa hku, ngwi pyaw hku mayat, ndai hkawhkam Shawlumon zawn i, lam magup hta e rawt jat galu ba wa ai mungdan langai hku na woi awn sa wa lu na wa hpaji ra nga ai nga hte maren, ndai hpaji sharin hkam la na jawng law law hpe, shi arang bang ai marang e, ya dai asi ni ya, ndai American gaw hkam sha taw nga hku rai nga. Dat jang gaw, ya ndai anhte mungdan a gaw gap sa wa ai lam hta hpaji gade ram ahkyak ai ngu gaw, anhte yawng mung hkawn ai i, ya dai ni byin taw nga ai mungdan kaba ni hpe yu yang mung anhte chye ai i. Ya mi ya tsun sai i, ndai American e nin la nga le byin taw nga ndai Miwa lam hpe mung anhte bai yu yang, ya ndai Miwa lam yu yang hpaji she re i. Rai timung, shi hpaji gaw gara kaw na npawt nhpang wa tang ga, Confucius re i. Ya dai gaw, ndai gaw, ndai Japan ni, ndai shi a floor ni tsawmra mi ndai gaw lawm ai i. Ndai Confucius a floor ngu na i, shi a sharin shaga lam ni, shi a hpaji ni hta mahta rai na, ya shat Miwa mung mung dai rai nga i. Dai kaw gaw gap nga i, ndai Confucius a ten gaw, ngai gaw shi lam a tsawmra hti hku nga myit ma lawm ai i, da jang gaw, shi a ten gaw wa, ndai shi a sharin achyin ai lam ni wa i, grai rai na, bra rai na, yawng wa myit su mat i, htawng kaw masha n nga mat ai. Ndai n hkru n kaja ai myit n su ni hpe bang ai htawng kaw nga masha n nga mat ai. Dai ram du hkra, ndai Confucius a ndai sharin shaga lam, tang du ai lam, tang du gaw dai ten sha n rai i, ya dai ni na, Miwa ni a ntsa hta mung, ndai Confucius a i, ndai hpaji ga ni, grai rai na chyung nga ai i, ndai hta mahta rai na, shanhte mungdan hpe shanhte gaw gap nga ai, ngu hpe tsun mayu ai i. Dat jang, ya ndai kaw na i, anhte mungkan mungdan kaw na byin ai lam ni kaw na i, ndai Ukraine hte Russia byin mat wa kaw na, lam langai mi, ndai shanhte manan, majan nnan byin hpang yang i, ndai Ukraine mung masha nkau mi kaga mungdan hkan du taw nga i, dat jang, dai gaw interview le, ya anhte Ukraine e wa ra ai i, anhte mungdan a matu wa rai na i, ndai mung hpyen masa hta i, hpyen la wa la na matu wa na re nga na, interview law law hpe mu dat ai shaloi ngai grai hkam sha hku rai nga i. Aw, mungdan hpe dai ram tsawra a hka, ngu le i. Ya gaw, ndai anhte a lam wa sai i, ya jahtum mung rai sai i, ndai daw ba 5 de i, anhte a lam rai sai. Dai ni na mungga ga baw rai sai i. Anhte langai hkrai a hpaji byeng ya hte amyu mungdan gaw gap ai lam. Ndai hpe ya dai ni anhte myit ga i. Ya anhte myit na lam lahkawng nga ai i, anhte gaw. Ya ndai ga baw zawn re mungga htawn shagu, anhte KBC kata kaw chyawm gaw, anhte a lam myit ai ngu gaw ndai n tsun ja rai nga i. Rai timung, anhte nga ai, anhte a, ya, anhte nga ai gaw, ya, ndai kaw na ni hte shachyen yang, gara kaw na sa Myanmar rai nga i, ya anhte passport lang ai Myanmar rai nga i. Rai timung, ndai mungdan gaw gap ai, amyu mungdan gaw gap ai, ngu ai dai hpe sawn dat yang, ndai mung ting a matu, nanhte myit ai kun i? Nanhte lum ya, ngai hku na gaw, ya anhte ndai KBC kata gaw i, anhte na matu myit ai rai na re i. Rai timung, ya hkyak hkyak anhte mungdan kaw byin taw nga sai gaw, myit ngai Myen ga hku na ma tsun sai i, ya hkyak hkyak kaw gaw, Myen mungdan mung gaw gap nga ai i. Ndai, anhte Myen myu masha ni hku na mung, shanhte Myen mungdan ngu ai mungdan nnan hpe ya gaw gap nga ten re ai. Dai hte maren, ya anhte mung 70 ning maga de rai sai i, anhte a amyu mungdan byin wa hkra, gaw gap nga hta, ya dai ni gaw grai ahkyak nga ten re i, grai ahkyak nga ten re. Dan re ten hta, ya dai ni na ga baw gaw, ndai rai sai. Amyu mungdan gaw gap na ga baw ya rai sai i, ya anhte du nga gaw Japan mungdan bai re i. Ya anhte gaw gap ra nga gaw htaw anhte mungdan kaw rai nga. Dan anhte gara hku gaw gap na, mayat hti lai mat wa sai chyum daw ni, tsun mat wa sai ga shadawn ni hta, anhte na la sai. Dat jang, ndai mungdan gaw gap ai lam hpe anhte shawng nnan loi mi yu yang, mungdan gaw gap ai lam hta, ndai amyu mungdan nga hte maren, dai seng ang ai amyu sha ni, ya, anhte gaw Japan kaw du taw nga na, anhte gaw n seng ai ngu hkam la jang chyawm gaw, dai bai n rai sai i. Anhte majaw a majaw, lam amyu myu a majaw, ndai kaw du taw nga tim, anhte a amyu mungdan gaw gap ai lam kaw, anhte yawng myit du ra, kaja nga yang hkum du ra, hkum du ra, yawng a hkum du ra, mayat Ukraine ni zawn rai. Ya dai ni na gaw anhte Ukraine hta pyi grau rai nga. Tsun ga nga yang, htu dinghku hku tsun ga nga yang gaw, i, anhte gaw dinghku de lam hpe hpaji ga shadawn hku jaw ga nga yang, hpa hpa n lu ai rai nga, hpa n lu ai. Amying sha lu ai i, Jinghpaw mungdaw ngu ai mying sha nga, tara shang anhte hpa n lu ai. Dat jang ya dai ni ndai hpe gaw gap ga ngu ai hkying dan hta, htu an dinghku hku tsun nga ngang, ya dinghku gaw nkau numsha sai hku na yu ga le, i numsha sai hku na yu ga ngang. La wa i, gumhpraw lu nga kun, bungli greng nga kun, myit su nga kun, yu na he num wa rai nga i. Ning shi n-gun wa dat na hpe dai ram n sawn ai, i htu nga taw nga n-gun hpe yu. Ya dai ni na anhte amyu mungdan gaw gap lam gaw dai hku n mai ye. Mayat na dinghku nga jang, ngai nan wa rai na, dinghku ngai nan wa gaw gap na dai hte re ai. Ya hte shani, an hkri doi loi mi, dinghku lam loi mi hta e ngai gaw, nye mayu ni hpe grai chyeju dum hku rai nga, ndai hpu ja, sen masum ngu hpa pyi n re hte e, jaw ai i. Rai timung, ya dai ni, ning zero rai nga i, nye na dinghku gaw zero rai nga, shi du wa kaw na, shi chyawm shakut ai kaw na, ya, shi hte shi rai wa le, zero ram gaw n rai, n rai masai le, i, dan, shi na re shi rai wa jang gaw, ndai zawn rai ra i, mi hpa n nga, rai timung, hpa n nga gaw shi shang wa na, i, shi hte rau chyawm shakut na, ya, kachyi mi nga wa. Ya anhte a myu mungdan gaw gap ai ngu gaw, dai masa rai ra ai. Ya anhte mying sha nga ai, i, Kachin pyi ne, dai pyi Kachin pyi ne re, Kachin naingan re. Naingan ngu anhte tsun la re. Da jang, anhte nan nan i, hpa n nga hpe chye na, anhte nan wa rai na, n gaw gap yang gaw, gara hku n lu ai. Ndai gaw, ya anhte gara kaw mi du taw nga nga i, Amerika mi du taw nga, ya, chye daram gaw mungkan, mungdan shagu kaw Jinghpaw nga i. Dai ni mahkra, mahkra, ndai amyu mungdan gaw gap ai lam hta, dingla ni mung dingla hku, gumgai ni mung gumgai hku, shabrang ni mung shabrang hku, ma ni mung ma, mahkra chyawm shang lawm rai na, anhte chyawm gaw de yang she, dai ni, anhte a mungdan, anhte a amyu hku na mai tsap wa na re i. Da jang, ya dai ni, ndai amyu mungdan gaw gap lam, dai amyu hte seng ai, dai mungdan hte seng ai, mung masha, amyu masha mahkra shang lawm ra ngu hpe, nambat langai tsun mayu ai i. Ya anhte Jinghpaw mungdan gaw gap ga, Wunpawng mungdan gaw gap ga nga jang, Wunpawng sha ni yawng shang lawm ra, kadai ahtawng mai hku ai. Da jang gaw, dai shang lawm ai kaw, ya, ngai hku na gaw, gara masa ni i, mi tsun ai hku yawng ya bai nhtang wa na nga gaw, ga sha rai nga i, n mai byin ai i. Dai majaw gaw, mai byin ai masa ni hpe loi mi tsun mat wa na re i. Gara masa hku na, anhte gun hpai na, shang lawm na i. Dai ni, Karai Kasang jaw ya hpaji byeng-ya hte, anhte myit mang hkawm sa ai, nambat langai. Dai ni anhte hkawm sa lam gaw, anhte myit mang ai sak hkrung lam gaw, Karai Kasang jaw ya hpaji byeng-ya hta mahta rai na, hkawm sa sak hkrung hkawm sa lam hta, nang hkawm sa taw nga jang, ndai hpe mung sawn la sai i, ndai gaw amyu mungdan, gaw gap lam hta nang lawm taw nga sai, ngu hpe sawn la sai. Bai rai na, lahkawng hku na gaw, dai ni, i, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta, langai ngai kaw mahta taw nga ai, depend galaw taw nga ai, i. Independent rai ra, i. Kadai hpe mung n shamyet shanat ai, shamyet shanat ai gaw, Karai Kasang hta lai na, kadai hpe n shamyet shanat ai sak hkrung hkawm sa lam hta, nang tsap nga lu ai wa rai ra. Ya gaw, anhte ning, anhte dinghku ni ya nanhte mung, nanhte a matu mung shakut ra na re i? Htu nta kaw na ni a matu mung shakut ya na re. N kau kau dai byin n ga i? Tinang nta a matu mung shakut ra, htu mayu ni hpe mung yu ra, dama ni hpe mung yu ra. Dat jang, anhte gara hku shawng de n lu du hku nga i? Ning dai gaw yu hkat taw nga, dai majaw she ngai tsun yu gaw, gara kaw mi nga nga, Myen mungdan kaw mi nga nga, gara kaw mi nga nga, gara wa a karum mung n la sha, tinang a atsam hte tinang sak hkrung taw nga nan, dai ni anhte amyu mungdan gaw gap lam hta, nang lam langai hku na nang shang lawm taw nga sai, tsap taw nga sai ngu hpe tsun yu ai. Dat jang, ndai gaw anhte yawng i, gara kaw mi nga nga, anhte lu shang lawm na lam nga hku re. Dai hte maren, dai ni anhte tatut ndai hkying ten hta, anhte amyu mungdan gaw gap nga ai hkying aten re i. Dan rai hkying ten hta, hpa baw ra ta? Ya, hpaji ni rai ra ai i, ndai hpe, ngai gaw buga gaw i, ndai ga baw rai nga i, amyu mungdan gaw gap ai ga baw gaw ma ni hpe ayen tsun ai i. Dai ni ndai hpaji ngu hta, ya anhte gaw grai naw ra, chye sai ngu wa, rai timung, masha ni a lahkam anhte n dep shi gaw naw lawm ai i. Hpa majaw ta nga yang, ya anhte laksama galaw ai, laksama galaw ai. Anhte nga ai i, latsa nga ai gaw, anhte langai ram sha, tsa lam shadang hku na gaw, langai ram sha naw chye na re i, ndai. Langai ram sha pyi rai na kun i? Dat dama langai ram rai na kun? Laksama hpaji le. Chye ni gaw nga, dai chye ni shada da i, ya anhte hpunau Myen ni hte bai shingdaw dat yu ga. Ta maka grai shai ai. Payan ni, ya ngai gaw, ngai anhte buga gaw yu yang, anhte masha ni mung nga, rai tim, ta maka gaw shai sai. Anhte htum hkra n chye ai. Dat jang, ya, hpaji ngu hta, htaw, ye, anhte jawng lung, daksu lung rai na, ye, lu ai hpaji ni mung, dai mung sawn ai, ye, ya anhte kanbau hpaji mahkra mung anhte myit ra lam gaw nga ai. Dai ni ya tsun mat wa ai, hka, ndai jak hpaji nga yang, ya anhte buga gaw nga yang pyi, seng lahkawng sha naw nga ai, Jinghpaw ni hpaw ai seng. N dep ai i, dai masha ni ram zeng ni nga yang, masha ni hpe n dep ai i. Dat jang, ya dai ni anhte ndai jawng hpaji hta i, ndai hpungtang hpaji hta, dai ni anhte kanbau hpaji hta, anhte ga shawn ai i, dingye ye ai, namdum kashin ai, ndai mung mahkra, anhte ndai hpaji hte gaw matut mahkai nga i. Dai sha mi gaw nga tim, ya ndai kaw na ndai san seng lam kaw lang ai rai mahkra, ya ngai ngang mahkra n chye i, dai hpaji hte seng rai nga i. Dai sha nga tim, dai hta n chye ni naw nga i. Ngu majaw, ya anhte hpa mi galaw law, ya nanhte ndai mungdan kaw na seng hkan ai bungli galaw ai. Tinang galaw ai lam hta, tinang kung kyang na, masha ni hta grau rai na, shan mawt yang shang mawt ai gaw, masha ni hta grau rai na, tinang a ndai ta maka gaw, tsawm taw nga, hkrak taw nga, zeng taw nga, masha ni na baw langai jan taw nga ra, dai maga de anhte du hkra, chyawm shakut ai lam mung, dai ni anhte amyu mungdan gaw gap ai lam hta, anhte shang lawm ai lam rai na re i. Ya anhte gara ndai mungdan langai mi ngu hta i, anhte ganda grai law ai i, manyet tsun ai, ganda grai law ai. Dai ganda mahkra gaw, anhte ya mahkra gaw anhte n chye shi ai i. Dai majaw ya, ndai mahkra gaw anhte kashu kasha ni hpe mung anhte shalat ra ai i. Bai rai na, anhte mungdan gaw gap wa de mung, manyet tsun ai hku i, hkum lu du yang gaw hkrak dik rai nga i. Dai ni anhte ndai mungdan kaba hkan sharin la rai na, anhte mungdan e bai wa rai na, ndai gaw gap ai lam hta anhte nan shang lawm ra ai. Dai hta e, ya dai ni ngai myi man ka ka gaw nga i, ndai anhte hpung woi ni mung, ya, hpaji hpung jet nga na i, anhte sa sai i, sa jang, ndai gaw right gaw re i, ndai tinang na ahkaw ahkang gaw re i, ndai hpe mara hku na tsun yu gaw re. Rai tim, ya amyu mungdan gaw gap ai lam hta, ndai gaw anhte wa ning ra mat ai, wa tsun na zawn re gaw rai mat ai. Dai ni shanhte sa chye sai nga jang, dai mungdan gaw nga nan mat ai i. Ya mi ya America mungdan masha ni a ntsa e, kaga mungdan kaba ni a ntsa kaw nga ngu gaw, hpaji a majaw ngu gaw, ya zet zet sai i, zeng zet sai ni, chye sai i, chye sai ni, bawnu hkrak sai i, hkrak sai ni e, dai shanhte na Harvard Taekwondo ngu ai, dai university ngu dai ni sa sai gaw, dan na dai kaw sa ni mahkra n wa gaw i, daw shanhte mungdan kaw bai galaw jang, hpaji mu nu ni shanhte kaw hkrai re. Dai majaw re, ya shanhte gaw mungdan ni a ntsa kaw shanhte nga ai. Ya anhte na ndai hpung jat sa ni mung, kaja nga shanhte kaw n ra rai nga i. Ya, doctorate htap hte htap la ni, kaja nga dai mungdan kaba gaw shi hpe n ra, shi n nga tim hpa n ra. Shi ne nawng nang bai du wa na, gup hkai bai du wa na, nga jang gaw, anhte myu sha ni grai kaba, galu kaba wa mai ai i. Dai masa rai nga ai. Ya gaw, htu, Karai Kasang a mungga hku ngang gaw, yin ai, kangka ai mayam ni hpe tsun, lu ai wa hpe jat jaw ai masa rai taw nga ai. Lu ai ni gaw grau lu mat wa, America nga yang hka, dai chye ai ni nan dai kaw nan nga mayu, hka. Anhte n lu ai ni ya kaw na hkap ai pyi shaw la kau nga ai. Anhte grai myit yu hpa gaw rai nga i. Dai majaw ya dai ni, anhte yawng mung, anhte chye ai, anhte dang di ai, hpaji masa lam hte, dai ni anhte amyu mungdan, gawgap ai lam hta ya, dai ni gaw anhte shang nan shang lawm ra, shakut nan shakut ra ai ahkying aten re i. Dai ni ndai ten hta ja gumhpraw hku na mung grai ra i. Da jang dai ni, anhte ndai Japan mungdan kaw du mu ai law malawng gaw gumhpraw tam ni re i. Gumhpraw tam ai ni re ai majaw gaw, dai ni nanhte tam ai gumhpraw hte, buga hpung a sasana hta mung jai lang ra i. Ya tsun ai ndai, amyu mungdan gawgap ai lam hta mung, hpaji hku na mung tinang n lu lawm sa i. Masha hku na mung tinang n lu lawm sa i. Dai ni nanhte tam ai ja gumhpraw hku na gaw, anhte gara hku shang lawm sa wa na i. Dai ni na ga baw chyawm gaw, hpaji byeng ya hte amyu mungdan gawgap ga, ngu rai nga i, rai timung, ndai hta i, hpaji byeng ya hku n rai yang pyi, anhte gara masa hku na, dai ni anhte mungdan, amyu mungdan gaw de gaw sharawt ai lam hta, anhte jawm shang lawm sa wa na, ngu hpe i, mungga hpe ndai hte myihtoi tsun n-gun jaw hpungdim dat mi hku rai sai, na la ni yawng, Karai Kasang kaw na matut na shaman ai chyeju hkam la lu mu ga.